golman ako njemu daješ gol. Igraj! Ajde gol! Ajde! Filip ti! Igraj! Filip desno! Bravo! Daj! Ajde, gol be! Čao, čao! Pa ne mora da se presina! Še jedna. Ajde, Čiri! Ajde, Čiri! Bravo! Ajde! Gledaj u gol! Ne, bre! Bravo! Bravo! Ajde, dete! Te vam novca te. Bravo, Fija! Bravo, sve pucaj! Andrej! Bravo! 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 Prva! Idemo ove lekta! Sam! Ajde! Bravo! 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 Så måtte jeg opp og bare stå og dikte hva jeg går bedre. Spil opp!